pas d'éteindre le téléphone. Nous, on enlève le masque parce qu'on est sur la scène. Moi, je ne joue pas. Quand je redescends, je remets mon masque. Et donc, dans leur spectacle, notre spectacle, on garde le masque. Voilà. Et puis les téléphones, bien sûr, éteints. Ça, c'est une habitude qu'on a perdue. Nous n'allions plus au spectacle, mais ça doit revenir. Juste un petit mot pour vous remercier d'être là. Certains d'entre vous étaient déjà là en octobre. Donc vous connaissez un peu le principe de cette jeune école de théâtre que nous avons créée avec Aliette et Elie Chouraki et Pierre Théron, le directeur du Théâtre La Boussole. Cette école voilà, pour former des acteurs et des actrices. Et le principe, l'ambition de cette école, c'est d'être à la fois un lieu de formation, de réflexion. On peut prendre le temps de se tromper, de chercher, mais aussi de se confronter à la réalité de ce métier. Et par exemple, en faisant des spectacles. Voilà. Donc plutôt que de faire un défilé de scènes, de spectacles de fin d'année, nos élèves se sont embarqués dans une aventure un peu dingue, montée Peine d'amour perdue, en 2 mois. Voilà, et vous verrez le principe, chaque professeur a pris en charge un acte, donc toute la pièce est montée, mais c'est un spectacle collectif avec des metteurs en scène qui se passent le relais, et puis les acteurs, tous les acteurs sont sur le plateau, tous les acteurs qui aujourd'hui suivent des cours à l'école sont sur le plateau, quel que soit leur niveau, et certains d'entre eux seront diplômés à la fin de l'année, d'autres vont continuer l'année prochaine. Mais vous verrez que ça sera peut-être un peu perturbant au début entre chaque acte, ils peuvent changer de personnage. Donc voilà, on est heureux de partager ce Peine d'amour perdu avec vous. C'est ce soir, c'est demain. On remercie encore le Théâtre La Boussole de nous accueillir ici parce que c'est des conditions, même si monter Shakespeare en 2 mois, c'est pas simple. C'est des conditions quand même professionnelles. Et puis, même si on s'appelle le studio de l'acteur, je précise que tous les metteurs en scène sont des metteuses en scène. Donc c'est un spectacle quand même fortement féministe. À tout à l'heure, bonne soirée, et je laisse la parole à Julie. Que la gloire que tous traquent dans leur vie, vive gravée sur nos tombeaux de bronze et nous donne la grâce dans la disgrâce de la mort. Contre le temps, vorace cormoran, puisse aujourd'hui l'effort de notre souffle acheter cet honneur qui mordra le tranchant acéré de sa faux et nous faire héritiers de l'immortalité. C'est pourquoi, valeureux conquérants, car vous êtes des conquérants, vous qui êtes en guerre contre vos passions et l'immense armée des désirs du monde, notre récent décret aura force de loi. Navarre sera la merveille du monde et notre cour une petite académie de paix, de contemplation et de vie dans l'étude. Vous trois, Biron, Dumaine et Longueville, avez juré de vivre ici 3 ans, d'étudier avec moi et d'observer les statuts enregistrés sur ce parchemin. Votre parole est donnée, signez maintenant, que sa propre main frappe l'honneur de qui viole le moindre article. Je suis résolue, ce n'est que 3 ans de jeûne. Si le corps dépérit, l'esprit va faire banquet. Un ventre gras, maigre cervelle. Les morceaux délicats enrichissent les côtes mères. C'est la banqueroute de l'esprit. Mon doux Seigneur, Dumaine se mortifie. Les usages grossiers des plaisirs de ce monde, il les jette aux esclaves de ce monde grossier. Amour, richesse, faste, je meurs à vos attraits pour vivre avec vous tous dans la philosophie. J'ai déjà, cher Seigneur, juré de vivre
et d'étudier avec vous l'espace de 3 ans. Ne pas voir une femme de tout ce temps. Un jour par semaine, s'abstenir de nourriture et ne faire qu'un repas par jour. Ne dormir que 3 heures la nuit. Et ne fermer l'œil de tous les jours, moi qui innocemment dormais toute la nuit. Ce sont la tâche stérile, trop dure à tenir. Et votre foi est jurée d'abjurer ses plaisirs. J'ai seulement juré de rester avec vous. Vous avez juré cela, Biron, et tout le reste. Jeûner, ne pas voir de femme, ne pas dormir, étudier. Mais j'ai juré pour rire. Et voilà bien les obstacles qui entravent l'étude et attirent nos esprits vers des plaisirs vains. Ma foi, tous les plaisirs sont vains. Mais les plus vains sont ceux qui acquis avec peine, ne rapportent que peine. Comme être péniblement absorbé dans un livre en cherchant la clarté de la vérité, quand la clarté aveugle perfidement la vue. La clarté, cherchant clarté, vole clarté à la clarté. Et ainsi, cherchant la clarté au cœur de l'obscurité, votre clarté s'est obscurcie, car vous perdez la vue. Mais les bûcheurs assidus n'ont jamais rien gagné qu'une petite autorité tirée des livres d'autrui. Et les terrestres parrains de clarté du ciel qui donnent un nom à toutes les étoiles fixes ne profitent pas plus de leur brillante nuit que tous les promeneurs qui ignorent leur nom. Que d'esprit a raisonné contre l'esprit. Quel génie a entravé tout génie. Il sarle le bon grain et le chien d'en fleuri. Eh bien, quitte la partie, Biron. Va-t'en. Non, mon monseigneur, j'ai juré de rester avec vous. Et bien que j'ai mieux plaidé pour la barbarie que vous pour votre archange de savoir, je veux résolument tenir ce que j'ai juré et subir jour après jour la pénitence de ces 3 années. Donnez-moi ce papier. Cette soumission te sauve de la honte. Article 1. Aucune femme ne devra être vue à moins d'une lieue de la cour. Cet article a-t-il été proclamé? Il y a 4 jours. Ah, sous peine de perdre la langue. Qui a décidé de cette sanction? Parbleu, c'est moi. Et dans quel but, le Seigneur? Pour les tenir éloignés par une punition terrible. Cet article, monsieur, vous-même devez l'enfreindre. Car vous savez qu'ici arrive en ambassade la fille du roi de France pour s'entretenir avec vous. Elle veut vous demander de céder l'Aquitaine à son père, malade, décrépit et cloué au lit. Cet article a donc été proclamé en vain, ou c'est en vain que vient l'admirable princesse. Ma foi, nous avions complètement oublié. Nous devons à tout prix abolir cet article. Elle doit loger ici de toute nécessité. Nécessité nous rendra tous parjure 3000 fois au cours de ces 3 ans. Et tout homme naît avec des passions, maîtrisées non par la force, mais par la grâce. Si j'en viens à violer ma foi, ce mot plaidera pour moi, que je serai parjure de toute nécessité. Je signe donc toutes les clauses du contrat. Que le premier qui les enfreindra en quelque degré que ce soit déchu et condamné au déshonneur éternel. Et bien que j'ai montré quelques réticences, je crois que je serai le dernier à relier ma foi. Mais n'aurons-nous pas quelques récréations de gaieté? Si. Notre cour, vous le savez, est hantée par un voyageur d'Espagne, un homme raffiné, entiché de toutes les nouvelles modes, dont le cerveau va mener de tournure et que la musique de sa propre langue vaniteuse ravit comme une magique harmonie. Cet enfant de la fantaisie se nomme Armado. Armado est un illustrissime personnage, l'homme des mots tout nouveaux, le chevalier de la mode. Alors, vous plaira-t-il, messieurs? Je ne sais guère. Pour moi, j'avoue que j'aime l'entendre mentir et j'en veux faire mon ménestrel. Courgez lui sur notre gaieté. Ainsi, 3 ans d'études seront vite passés. Le guet de vous et les ducs en personne. Le voici l'ami, que veux-tu? Je répréhende moi-même sa propre personne, car je suis sergent sous-chef de son Altesse. Mais j'aimerais voir sa propre personne en chair et en os. La voici. Il y a de la traîtrise dans l'air. Cette lettre vous en dira plus. Le contenu de la présente me touche, monsieur. Oh, une lettre du magnifique Armado. Ah, Même si la matière en est basse, j'espère en de grands mots. grand espoir pour un paradis si bas. Dieu nous donne la patience. D'écouter ou de s'en abstenir? D'écouter humblement, monsieur, ou de rire modérément. Ou de s'abstenir des deux. Ça, monsieur, tout dépendra du degré de gaieté que nous fera monter l'estime. La chose me regarde, monsieur, en rapport avec Jacquinette. Le fait est que j'ai été pris sur le fait. Sur quel fait?
Sur le fait et de façon suivante, monsieur. Les deux à la fois. On m'a vu avec elle sur le fait de l'arbre, et on m'a pris la suivant dans le parc, ce qui donne sur le fait et de façon suivante. Quant au fait, monsieur, c'est le fait de l'homme de parler à la femme. Quant à la façon, il y a façon et façon. Bon, voulez-vous écouter cette lettre? Quelle simplicité à l'homme de désirer la chair. Grand député, vice-roi du firmament et Pas un mot unique de cour souverain de jusqu'ici. la part, Dieu terrestre de mon âme et protecteur nourricier de mon corps. Toujours pas un mot de cour jusqu'ici. Voici la chose. Voici peut-être la chose, mais s'il dit la chose comme elle est, à dire vrai, c'est pas grand-chose. La paix. Soyez avec moi. Silence. Sur les secrets d'autrui, s'il vous plaît. Voici la chose. Assiégé par une mélancolie au teint noirâtre, je confiais cette sombre et oppressante humeur à la médecine salutaire de ton air vivifiant, et je m'adonnai à la main. À quelle heure? Vers la 6e, quand les bêtes pèsent le plus, quand les oiseaux picorent le mieux et quand les humains s'attablent pour cette collation qu'on appelle souper. En quel lieu? J'entends en quel lieu je me promenais, il se nomme ton parc. En quel point? J'entends en quel point j'ai été témoin de l'événement obscène et fort malséant qui tire de ma plume de neige cet encre d'ébène que tu contemples. Quant au point, dis-je, il est situé au nord-nord-est, à l'est du point ouest de ton labyrinthique jardin. C'est là que j'ai vu ce rustre sans esprit, ce vil mignon de ta gaieté, Moi? cet ignorant et illettré, ce piètre Moi? vassal, Toujours moi? qui, si j'ai bonne mémoire, s'appelle Courge, Oui, c'est moi. délacé et enlacé contre les prescriptions de ton édit proclamé et de ses restringentes règles, avec qui, je souffre de dire avec qui, Avec une fille. avec une enfant de notre grand-mère Ève, aiguillonnée par mon devoir à jamais révéré. Je te l'ai envoyé pour qu'il reçoive le prix du châtiment par l'entremise d'un officier de ta suave majesté, Antoine Balourd, homme de bonne réputation, de bonne conduite, de bonne tenue et de bon crédit. C'est moi, ouais, je suis Antoine Balourd. Quant à Jacquinette, ainsi s'appelle le frêle vaisseau, que j'ai arraisonné en compagnie du rustre susnommé, je la garde comme un vaisseau offert à la furie de la loi, et la ferai, au moindre signe de ton suave plaisir, comparaître devant toi, à toi, avec tous les hommages que t'offre l'ardeur brûlante du dévouement, Don Adriano de Armado. Aussi bien que je l'espérais, mais c'est encore ce que j'ai entendu. Oui, de mieux dans le pire. Bien, bonhomme, que dis-tu de cela? Monsieur, j'avoue la fille. As-tu entendu la proclamation? J'avoue l'avoir beaucoup entendu, mais peu écouté. On a proclamé une peine d'1 an de prison contre qui serait prise avec une fille. Ah, monsieur, je n'ai pas été pris avec une fille. J'ai été pris avec une demoiselle. Soit, la proclamation inclut les demoiselles. Dans ce cas, je n'ai pas été pris avec une demoiselle, j'ai été pris avec une vierge. Mais va pour la variante, la proclamation inclut aussi les vierges. Dans ce cas, je nie sa virginité, j'ai été pris avec une pucelle. Cette pucelle ne me satisfait pas, monsieur. Cette pucelle me satisfait, moi, monsieur. Monsieur, voici votre sentence. 1 semaine de jeûne au pain sec et à l'eau. Don Armado sera votre gardien, Seigneur Biron, pour lui remettre le prisonnier. Quant à nous, messieurs, allons mettre à exécution les serments solennels échangés entre nous. Je garderai ma tête contre le chapeau d'un brave homme, que bientôt tous ces sermons seront revus récits. En avant, voilà. Mais je souffre pour le vrai, monsieur. Car c'est vrai, j'ai été pris avec Jacquinette. Et Jacquinette est une vraie fille. Bienvenue donc, la coupe amère de la félicité. Un jour peut-être, l'affliction me sourira de nouveau. D'ici là, prends siège, ô ma douleur. Petite, qu'est-ce que cela présage? Un homme de grand cœur devient mélancolique. Cela présage grandement, monsieur, qu'il aura l'air triste. Bah, voyons, Marmouset, tristesse et mélancolie sont une seule et même chose. Non, Seigneur, non, monsieur. Comment peux-tu séparer tristesse de mélancolie, ma tendre jouvencelle? La démonstration est simple. En les séparant,
mon Corias senior. Pourquoi Corias senior? Pourquoi Corias senior? Pourquoi tendre Jouvencel? Pourquoi tendre Jouvencel? J'ai employé ce terme parce que c'est l'épithète congrue, afférente à tes jeunes années, que l'on peut qualifier de tendre. Pouette, pouette. Et moi, Corias senior, parce que c'est un titre pertinent pour ton vieillage, qu'on peut qualifier de Corias. Joli. Et à propos? M'en faut-il entendre, monsieur? Je suis jolie et ma repartie est à propos? Ou je suis à propos et ma repartie jolie? Tu es jolie parce que petite. Petitement jolie parce que petite. Pourquoi à propos? À propos parce que vive. Est-ce un compliment, mon maître? Un compliment mérité. Je pourrais faire le même compliment d'une anguille. Comment, une anguille a-t-elle de la repartie? Une anguille est vive. Hein, tu es vive à la réplique, tu m'échauffes le sang. Je me le tiens pour dit, monsieur. Non. J'ai promis d'étudier 3 ans avec le duc. Vous pouvez le faire en 1 heure, monsieur. Impossible. Et sur ce, je t'avouerai que je suis amoureux. Comme il est vulgaire pour un soldat d'aimer, j'aime une fille vulgaire. S'il suffisait de tirer l'épée contre l'humeur amoureuse pour me délivrer de sa coupable pensée, je ferais désir prisonnier et le livrerais à un courtisan français contre une simple révérence à la mode. Je méprise les soupirs. Ne devrais-je pas abjurer Cupidon? Si. Console-moi, petite. Quels sont les grands hommes qui ont été amoureux? Hercule, mon maître. Oh, Hercule, suave Hercule. D'autres noms, cite-moi des hommes de haute renommée et de bonne tenue. Samson, mon maître, était un homme de grosse tenue, car il pouvait tenir les portes d'une ville sur son dos comme un portefeuille. Et il était amoureux. Un musculeux Samson, robuste Samson. Qui était l'amour de Samson, ma chère puce? Une femme, mon maître. Quelle était la couleur de son teint? Du teint des 4 humeurs. Ou de 3. Ou de 2. Ou d'une des 4. Dis-moi précisément de quelle couleur. Vert haute mer, monsieur. Est-ce là une des 4 humeurs? Même la meilleure. Il l'aimait sûrement pour son teint. En effet, elle avait l'esprit vert. Petite, n'y a-t-il pas une ballade du roi et de la mendiante? Le monde a commis cette balade il y a déjà 3 siècles. Mais je crois qu'elle est introuvable. Ou si elle l'était, elle ne ferait pas l'affaire sur des paroles. Je vais faire écrire de nouvelles paroles sur ce sujet. Ainsi, mon incartade s'appuiera sur un précédent de poids. Petite, j'aime cette paysanne que j'ai surprise dans le parc avec ce rustre raisonneur de courge. Elle est d'un grand mérite. Chante, petite, mon cœur est lourd d'amour. C'est bien étonnant quand on aime une fille légère. J'ai dit chante. Attendons que la compagnie soit partie. Monsieur, le bon plaisir du duc est que vous gardiez Courges en sûreté. Vous ne devez pas souffrir qu'il endure plaisir ni peine, mais il faut qu'il jeûne 3 jours par semaine. Quant à ces demoiselles, je dois la prendre dans le parc. On l'accepte comme laitière. Portez-vous bien. Ah, la rougeur me trahit. La fille, L'homme. je te conterai des merveilles dans le pavillon. C'est par là Je sais où il est situé. que vous êtes savant, monsieur. Je désirais plein de belles choses. Avec cette figure-là, Je t'aime. vous l'avez déjà dit. Adieu donc. Le beau temps sont avec vous. Allons, Jacquinette. Avance. Avance. Manon, tu vas jeûner pour tes crimes avant d'être pardonné. Emmène-le Manon et enferme-le. Allez, servez le transgresseur. Avance. J'aime jusqu'au sol, vil, que son pied, plus vil, guidé par son mollet, très vil. Foule, je me parjure si j'aime. Comment sera-t-il loyal l'amour qui naît de la trahison? L'amour est un démon. Pourtant, Samson, comme moi, a connu la tentation. Il avait une force supérieure. Si la flèche de Cupidon est trop acérée pour la massue d'Hercule, que pourra contre lui la rapière d'un espagnol? La disgrâce de Cupidon est qu'on le dit enfant, mais sa gloire est de vaincre les hommes. Oh, adieu, bravo. Rouille, la rapière.
Tais-toi, tambour. Votre maître est amoureux. Ah. Assiste-moi, dieu de la rime improvisée, je sens que je vais faire un sonnet. Invente, esprit. Écris, plume. Je suis parti pour des volumes entiers. In folio. Madame, rassemblez vos meilleurs esprits. Considérez qui, le roi, votre père, envoie ici et le pourquoi de son ambassade. Vous-même devez négocier avec l'unique héritier de Navarre. La cause n'est rien de moins que l'Aquitaine, un douaire de reine. Prodiguez donc aujourd'hui toutes vos grâces, de même que la nature vous a prodigué toutes les siennes, car elle a été avare envers tout le monde pour n'être généreuse qu'envers vous. Cher Seigneur Boyer, ma beauté, bien que faible, n'a pas besoin des fleurs peintes de vos louanges. Je serais moins fière de vous entendre louer mon mérite que vous ne désiriez passer pour spirituel en gaspillant votre esprit à la louange du mien. Bon, voyez. Vous n'ignorez pas que la rumeur bavarde ébruite à la ronde que Navarre a fait vœu de consumer 3 ans en d'austères études avant de laisser une femme entrer dans sa cour silencieuse. Il nous semble donc nécessaire, avant de franchir ces portes interdites, de connaître son bon plaisir. Dites-lui que la fille du roi de France importune sa grâce d'une demande d'audience privée. Vite! Nous attendons ici avec l'humilité des suppliantes. Fier de cette mission, je pars avec empressement. Fier de cette mission, je pars avec empressement. Qui sont mes chers amis ceux qui ont fait le même vœu que le vertueux duc? Longueville est l'un d'eux. Le connaissez-vous? En os du seigneur du Périgord et de la belle héritière de Jacques Fauconbridge, célébrée en Normandie. J'ai vu ce Longueville. On le tient pour un homme de grand talent. La seule tâche à l'éclat d'une si belle vertu, si jamais tâche a pu souiller vertu, c'est un esprit aigu joint à une volonté obtuse. Son tranchant a le pouvoir de couper et sa volonté s'acharne à n'épargner personne. Les esprits vifs sont éphémères, ils se fanent à mesure qu'ils grandissent. Qui sont les autres? Le jeune du même. Un jeune homme accompli, aimé pour sa vertu, des amoureux de la vertu, grand pouvoir de faire grand tort sans songer à mal, car il a de l'esprit pour changer la laideur en beauté, et de la beauté pour séduire, même s'il n'avait pas d'esprit. Je l'ai vu autrefois chez le duc d'Alençon. Et un autre de nos étudiants l'accompagnait alors. Si l'on m'a dit vrai, il se nomme Biron. Son œil crée des occasions pour son esprit. Chaque objet que l'un saisit, l'autre le tourne en amusante plaisanterie, que sa langue déliée exprime en termes si gracieux qu'à entendre ses contes, la jeunesse écoute avec ravissement tant sa conversation de faconde. Bah, Dieu bénisse mesdames, sont-elles toutes amoureuses que chacune d'elles orne le sien des parures chamarrées de l'éloge? Navarre était au courant de votre gracieuse approche. Il préfère vous loger dans les champs, comme si vous veniez pour assiéger sa cour. Gracieuse princesse, bienvenue à la cour de Navarre. Gracieuse, je vous retourne le compliment, et bienvenue, je ne le suis pas encore. Le toit de ce palais est trop haut pour être à vous, et l'accueil en plein champ pour moi est trop bas. Madame, écoutez-moi, j'ai juré. Notre-Dame assiste, monseigneur, il va se parjurer. Pour rien au monde que le dame de mon gré. Vous romprez votre vœu au gré de votre gré, pas autrement. Mais votre grâce ignore quel il est. Si monseigneur l'ignorait aussi, son ignorance serait sage. On me dit que votre grâce a abjuré l'hospitalité. C'est péché mortel de tenir un tel serment, monseigneur, et péché de le rompre. Pardon, je suis trop brusque et trop hardie. Il me sied mal de faire la leçon à un professeur. Daignez lire la raison de ma présence ici.
Madame, je le ferai aussitôt si je le puis. Plutôt vous le ferez, plutôt je partirai. N'ai-je pas dansé avec vous en brabant une fois? N'ai-je pas dansé avec vous en brabant une fois? Je sais bien que oui. Alors la question est inutile. Ne soyez pas si vive. Mais c'est vous qui me répondre avec de telles questions. Votre esprit court trop vite, il va se fatiguer. Pas avant de jeter le cavalier dans la vase. Quelle heure est-il? L'heure où la foule la demande. Alors bonne chance à votre masque. Bonne chance au visage qu'il cache. Le ciel vous donne beaucoup d'amants. Ah, amen! Ah, pourvu que vous n'en soyez pas. Madame, votre père mentionne ici le paiement de 100 000 couronnes. C'est la moitié seulement de la somme totale que mon père a déboursée pour lui dans ses guerres. Or, à supposer, ce n'est pas le cas, que lui ou moi ayant reçu cette somme, il reste encore à payer 100 000 couronnes. En gage de cette dette, une partie de l'Aquitaine est sous notre tutelle, bien qu'elle ne veuille pas le temps de cette somme. Si le roi votre père veut bien nous rendre la somme de la dette non encore réglée, nous lui céderons nos droits sur l'Aquitaine. Mais il nous demande ici de rendre 100 000 couronnes et nous sommes prêts à payer les 100 000 couronnes restantes. Enfin, nous aurions mieux aimé nous retirer, recouvrer l'argent prêté que de garder l'Aquitaine. Chère princesse, si les requêtes de votre père n'étaient pas si loin de ce que peut céder la raison, votre beauté aurait fait céder contre toute raison mon cœur et vous rentreriez en France satisfaite. Vous faites grand tort au roi mon père en refusant de reconnaître pour acquis ce qui a été loyalement payé. Je jure que je n'ai jamais entendu parler de ce paiement, mais si vous pouvez le prouver, je vous rembourse ou vous cède l'Aquitaine. Voyez, veuillez produire les quittances remises par les envoyés spéciaux de son père, Charles. Le paquet contenant ces quittances n'est pas encore arrivé. Mais dès demain, vous les aurez sous les yeux. Cela me suffira. Au cours de cette entrevue, je céderai devant toute raison digne de mon rang. Vous ne pouvez, belle princesse, franchir mes portes, mais ici, au dehors, vous serez si bien accueillis que vous penserez être logés dans mon cœur. Que votre générosité m'excuse. Au revoir. Demain, nous vous rendrons visite. Douce santé et heureux désir accompagnent votre grâce. Je fais en tout point le même de pourquoi. Je voudrais que mon cœur soit votre ami. Présentez-lui mes amitiés, je vous prie. Je voudrais que vous l'entendiez gémir. Le fou est-il malade? Oh, malade du cœur. Hélas, saignez-le! Vous pensez que ça lui ferait du bien? Ah, mon médecin dit que oui. Ne voulez-vous pas le percer avec votre œil? Non, point. Mais avec mon couteau? Dieu te garde en vie. Dieu te garde de vivre longtemps. Monsieur, je vous prie, un mot. Quelle est cette dame en vert? C'est l'héritière d'Alençon. Son nom est Catherine. Elle a de la noblesse. Au revoir, cher monsieur. Je vous en prie un mot. Quelle est cette dame en blanc? Une femme, si vous la regardez en 15 jours. En pleine nuit aussi, sans doute. Je ne désire que son nom. Elle n'a qu'un nom. Le désirer serait péché. Je vous en prie, monsieur, de qui est-elle la fille? De sa mère, à ce qu'on dit. Prenez garde à votre barbe. C'est l'héritière de Falconbridge. Ma colère est finie, quelle femme délicieuse. Cela se pourrait, monsieur. Qui est cette femme en noir avec une rose jaune? Rosaline. Est-elle mariée? À ses caprices, monsieur. Vous êtes bienvenue. Adieu. Votre adieu est bienvenu, monsieur. Ce dernier est le plaisant et fastidieux Biron. Ces bons mots ne sont que des mots. Vous avez bien fait de lui répliquer mot pour mot. J'étais aussi désireux de la gripper que lui de m'aborder. Comme deux béliers en colère. Des béliers et tout ça nienne. Sauf pour brouder relais. Vous le bélier, moi la pâture. La plaisanterie est-elle finie? Si vous me donnez ma pâture. Non, bonne bête. Mes lèvres ne sont pas un pré communal. Mes amis, cessez. Cette guerre civile d'esprit serait mieux employée contre Navarre et ses libres vivants. Si mon observation ne me trompe pas, aujourd'hui la rhétorique muette de son cœur s'est dévoilée dans ses yeux. Navarre est infecté De quoi? d'une affection que nous, les amoureux, appelons l'amour. Vos raisons. Tous ses sentiments s'étaient retirés dans le palais de son œil où perçait le désir. Sa langue, fatiguée de parler, impatiente de voir, trébuchait dans sa hâte à venir se fondre dans son regard. Tous ses sens émigraient vers cet unique sens pour ne plus éprouver que la vue de la plus belle des belles. Je vous donnerai l'Aquitaine. Tout ce qui est mien, je vous donnerai. Si pour l'amour de moi,
Vous me donnez un tendre baiser. Retirons-nous dans notre pavillon. Voyez le s'amuser. Il ne veut qu'exprimer ce que l'œil droit dévoilé. Lui prêter une langue qui, je le sais, ne vous déplaira pas. Tu es un vieux trafiquant d'amour et tu discouras droitement. C'est le grand-père de Cupidon. C'est de lui qu'il tient ses nouvelles. Vénus devait ressembler à sa mère, car son père est bien laid. Folle fille. Avez-vous des oreilles? Non. Avez-vous des yeux? Oui, pour voir le chemin du départ. Vous êtes trop forte pour moi. Come again, sweet love of now and past. Thy graces I refrain to do me to delight, to see, to hear, to touch, to kiss, to die with thee again in sweet sympathy. To see, to hear, to touch, to kiss, to die with thee again in sweet sympathy. Come again, that I may cease to mourn through thy unkind disdain. For now left and forlorn, I sit, I sigh, I weep, I faint, I die, and deadly pain and endless misery. I sit, I sigh, I weep, I faint, I die, and deadly pain and endless misery. All the day, the sun that lends me shine, by Frondo's coast me pine, and feeds me with delay. Smiles my springs that makes my joy to grow. From the winter of life I hope. Her smiles my springs that makes my joy to grow. From the winter of life I hope. All the night my sleeps are full of dreams, my eyes are full of streams, my heart takes no delight. Wordle, child. Make passionate my sense of hearing. Tarquinetta, appelle-moi ce soir et je démarre de
Go, tenderness of years. Sweet air! Take this key. Sweet Give air! enlargement to the swain. Sweet air! Bring him festnetly hither. I must employ him in a letter to my love. Master, will you win your love with a French dwarf? How hast menaced thou? Brawling in French? No, my complete master, but to jig off a tune at the tongue's end, and color it to it with your face. Humor it with turning off your eyelids. Sigh a note and sing a note. Sometimes through the throat, as if you swallowed love with singing love. Or sometimes through the nose, as if you snuffed up love by smelling love. With your hat, meant out blood over the shop of your eyes. With your arm on your thin belly doublet. Like a rabbit on a spit. Or with your hands in your pockets, like the man after the old painting. And keep not too long in one tune, just a snip and away. But these are compliments. These are humors. This betray the nice friendship that would be betrayed will be. And make them men of note. Do you know it, men? That most are affected to this. How hast purchased this experience? By my penny of observation. But oh, The hobby horse is for that. it's down my mouth, hobby horse. No, master. The hobby horse is but a colt, and your love, perhaps. Honey? Have you forgot your love? Almost I had. Negligent student! Learn her by heart. By art and in art, boy. And out of heart, master. All those three we will prove. What will thou prove? A man, if I live, and this, by in and without, upon instant. By heart, you love her. Because your heart cannot come by her. In heart, you love her. Because your heart is in love with her. Out of heart, you love her. Being out of heart, that you cannot enjoy her. I'm on this tree! And 3 times as much more. And yet, nothing at all. Fetch hither the swain. He must carry me a letter. A message well sympathized, a horse to be ambassador for an ass. What says that? Very, sir, you must send ass upon the horse, for it's very slow gated, but I go. The way is but short. Away. As swift as lead, sir. The many pretty ingenious. Is not a leather metal, heavy, dull, and slow? Me, honest master. Master, no. I said lead is slow. You are too swift, sir, to say so. Is that lead slow? Which is fired from a gun? Sweet smoke of rhetoric! It mute me a cannon and the bullet that's he! I shoot thee at the swain. Third them and I flee! A most acute, juvenile, voluble, and free of grace. By thy virtue, sweet Walkin, I must sign thy face. Most rude melancholy, valor, give the kiss. My Herod is returned! I wonder, master, is the coaster broken in the shield? Some enigma, some riddle,
Come, time l'envoi, begin. No Igma. No Regan. No l'envoi, no Salvin Mesa. Osa Plentin. No l'envoi, no salve, But Plentin. My time Oh, dear, I got my legs provoke me to ridiculous smiling. Oh, pardon me, my staff. It was inconsiderate, take yourself for l'envoi and one l'envoi for yourself. Do the wise think them other? It's not l'envoi itself. Come in, sir. How does argument begin? By saying that Custard was broken in the shin. And then called you for the l'envoi. True, and I for a plantain. Thus came the argument in. Then the boy fat l'envoi, the goose that you bought, and he indeed the market. Tell me how was there? The custard broken in the shin? I will tell you sensibly. There's no feeling of big mouth. I will speak that l'envoi. I could start running up that was safely within. Fell over the threshold and broke my shin. We will talk no more of this matter. Till there be more matter in the shin. Sir Custard, I will enfranchise thee. Oh, marry me to one Frances. I smell some l'envoi. Some goose in this. By my sweet soul, I am setting thee at liberty, in freedom in thy person. Thou wast immured, restrained, captivated, bound. True. And now you will be my purgation. And let me loose. I give thee thy liberty, set you from durance. But, in lieu thereof, impose thee nothing but this. Bear this significance to the country maid Japonette. Here's a remuneration for the best word of mine honor is rewarding my dependent. Well, follow. Like the sequel, Signor Custard. Adieu. Oh, My sweet ounce of man's flesh, my encourage you. Now will I look to his remuneration. Remuneration? Whoa! Oh, that's a Latin word for 3/14. 3/14. Remuneration. What the price of this income? 1 penny. No, I'll give you a remuneration. Why carries it? Why? Remuneration. It is a fairer name than French crown. I will never buy and sell out of this world. Remuneration. Remuneration. My good new master, exceedingly well met. How are you, sir? How much remuneration ribbon payment by for a remuneration? What is a remuneration? Marry, sir. Half penny farthing. Why then 3 farthings worth of silk. Thank you, worship, sir. God be with you. Stay, I must employ thee. As I will twin my feather with my name, do one thing for me that I shall entreat. When would you have it done, sir? This afternoon. Well, I will do it, sir. Very well. Thou knowest not what it is. I shall know when I have done it. Why, villain? Thou must know first. I will Come to your worship tomorrow morning. No, it must be done this afternoon. Hark, slave. It is but this. The princess comes to hunt here in the park. And in her train there is a gentle lady. When tongues speak sweetly, then they name her name. And Rosaline they call her. Ask for her. And to her white hand see thou do command the sealed up counsel. There's thy guerdon.
Go. Garden, oh sweet garden, better than remuneration! 11 pence, farthing better. Most sweet garden! I will do, sir, in Garden remuneration! And I, forsooth, in love. I, that have been love's weep. A very bitter to a humorous sigh. A critic, nay, a night watch constable. A domineering pedant over the boy. Than whom no mortal so magnificent. This whimper, whining, purblind, wayward boy. This senior junior, giant dwarf Dan Cupid. A regent of love rhymes, lord of folded arms. The anointed sovereign of side and groans. Liege of all loiterers and malcontents. Dread prince of plackets, king of cod pieces. Sole imperator and great general of trot imperators. Oh, my little heart. Oh, my little heart. My little heart. Oh, my little heart. And I, to be a corporal of his field. And wear his colors like a tumbler's hoop. What? I love. I sue. I seek a wife. A woman that is like a German clock. Still a repairing. Ever out of frame. And never going right, being a watch. Oh, but being watched that it may still go right. Nay, to be perjured, which is worst of all. And among three, to love the worst of all. Whitely wanton with a velvet brow. With two pitchballs stuck in a face or eye. Aye, and by heaven, one that will do the deed. Though Argus were her eunuch and her guard. And I'd sigh for her, to pray for her, to watch for her. Go to. It is a plague that Cupid will impose for my neglect of his almighty dreadful little might. When I will love, write, sigh, pray, sue, and burn. Some men must love my lady, and some Joan. Wise men say only fools rushing, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin? For I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea. Darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too. For I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you. Bien, Forestier. Était-ce le roi qui prenait son cheval au versant de la colline? Je ne sais pas, mais je crois que ce n'était pas lui. Qui que ce fût, l'avez-vous des cimes? Mes amis, aujourd'hui nous prenons un jour de congé. Et samedi nous retournons en France. Garde
Forestier, mon ami. Où est le buisson où nous devons nous cacher pour jouer au meurtre? Tout près à la lisière de ce taille là-bas. De là, vous serez bonne. Rendons grâce à ma beauté, c'est pourquoi tu dis que je suis bonne. Excusez-moi, madame, ce n'est pas ce que je voulais dire. D'abord tu me flattes et ensuite tu dis non. Fierté éphémère, je ne suis pas belle. Si, madame, vous êtes belle. Va, ne te mêle pas de faire mon portrait. Quand la beauté n'y est pas, la flatterie ne peut corriger l'apparence. Tiens, prends ceci, car tu m'as dit vrai. Beau salaire contre méchant mot. Ce n'est plus ce qu'il me faut. Il n'y a que beauté dans votre héritage. Ah, voyez, ma beauté est sauvée par mes bonnes œuvres. Belle hérésie digne de notre temps. La main qui donne, même méchante, reçoit vos compliments. Bon allons, donne-moi l'arc, la pitié va tuer. Et si elle tire bien, elle sera mal jugée. Ainsi, dans cette chasse, mon crédit reste entier. Si je blesse, c'était pour montrer mon adresse. Et si je ne blesse rien, la pitié m'en aura empêché. La vanité commet des crimes inouïs. Et c'est pour la gloire seule que je cherche ici à répandre le sang d'un pauvre cerf auquel mon cœur ne veut aucun mal. Et n'est-ce pas pour la gloire que les mégères imposent leur souveraineté quand elles cherchent à devenir le seigneur de leur seigneur? Pour la gloire, mais elle mérite la gloire, la femme qui se met un seigneur. Bon Dieu vous donne bien le bonsoir. Tiens, voici venir un membre de la communauté. Pardon, quelle est la femme de tête? Tu la reconnaîtras, l'ami, à celles qui n'ont pas de tête. Elle est la plus grande dame, la plus haute. La plus haute et la plus longue. La plus haute et la plus longue, c'est ça. La vérité est la vérité. Et n'est-ce pas vous la femme chef? Vous êtes ici la plus longue. Que voulez-vous, monsieur? Que voulez-vous? J'ai une lettre du seigneur Biron à une dame Rosaline. Ah, Rosaline, ta lettre? C'est un de nos beaux amis à l'instant pour messager. Voyez! Vous l'avez découpé? Voulez-moi s'il vous plaît? Je dois vous obéir. Il y a erreur, cette lettre n'est adressée à personne, elle est écrite à Jacquinette. Bon, nous la lirons, je le jure. Que chacun prête l'oreille dans le coin se cacher. Par le ciel, que tu sois belle, c'est indéniable. Plus belle que la beauté, plus charmeuse que le charme, plus vraie que la vérité même, prends en commisération ton héroïque vassal. Le très célèbre roi Cophetua jeta ses yeux sur la pernicieuse mendiante Zénélophon. C'est lui qui aurait pu dire à bon droit « Veni, vedi, vici », ce qui, à l'attentionné en langage vulgaire, il vint, vit et vainquit. Il vint 1, vit 2, vainquit 3. Qui vint? Le roi. Pourquoi vint-il? Pour voir. Pourquoi vit-il? Pour vaincre. Vers qui vint-il? Vers la mendiante. Qui vint-il? La mendiante. Conclusion, victoire. Ouais! Dans quel camp? Celui du roi, le captif est enrichi. Dans quel camp? Celui de la mendiante, la catastrophe est nuptiale. Je suis le roi, telle est la teneur de ma comparaison. Tu es la mendiante, telle est la bassesse de ta condition. Vais-je t'ordonner d'aimer? Je le puis. Vais-je te supplier d'aimer? Je le veux. Qu'auras-tu en échange de tes nids, de robes, de gothique, et moi, de tes titres, de toi-même, moi? Ainsi, dans l'attente de ta réponse, je profane mes lèvres sur ton pied. À toi, en gracieux gage de galanterie, donne Adriano de Armado. Quel est le pan qui a écrit cette lettre? Quel est ce coq? Cette girouette? Avez-vous jamais entendu mieux? Si je ne me trompe, le style est familier. Vous avez bien mauvaise mémoire si vous l'avez si vite oublié. Cet Armado est un Espagnol qui réside ici à la cour. Un fantasque, un matamor, chargé de divertir le prince et ses compagnons d'études. Toi, l'ami, un mot. Qui t'a remis cette lettre? Je vous l'ai dit, mon maître. Et à qui devais-tu la remettre? À ma maîtresse, de la part de mon maître. De la part de quel maître? Quelle maîtresse? De la part du seigneur Biron, un de mes beaux maîtres, à une dame de France qu'il a appelée Rosaline. Tu t'es trompé de lettre. Seigneur, partons. Tiens, bateau, c'est ici en attendant. Tu me donneras bien un jour. Allons-y. Qui donc est en chasse? Qui donc est en chasse? Faut-il vous l'apprendre? Oh oui, mon continent de beauté. Eh bien, celle qui porte l'arc, bien parée.
Ma maîtresse chasse les bêtes à cornes. Quand tu te marieras, je veux être pendue si les cornes manquent cette année à bien riposter. Alors c'est moi la chasseresse? Et qui le sait? Si on le choisit à ses cornes, c'est vous. N'approchez pas. Très bien riposté, n'est-ce pas? Lui cherchait toujours querelle, voyez, mais elle frappe en plein front. Moi, je touche plus bas. Cette fois, je fais touche. À propos de touche, veux-tu que je t'attaque avec un vieux dicton qui était déjà un homme quand le roi Pépin de France était encore un petit garçon? À propos de touche, je te répondrai avec une maxime qui était encore une femme quand la reine Guenièvre d'Angleterre était encore une petite fille. Tu ne feras pas touche, touche, touche. Mon bonhomme jamais ne fera. Si jamais ne te touche, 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 si je ne touche à un autre bien. Ma foi, c'est fort plaisant, tous deux en bonne touche. La mort qui est atteinte, ils sont tous deux fait mouche. Une marque. Oh, une marque, dites-vous. Vite, une entaille sur cette marque, on est visé. Trop loin du but. En vérité, vous avez perdu la main. Oui, il faut viser plus près. Il ne fera jamais mouche. Si j'ai perdu la main, mettez-y la vôtre. On va tirer le meilleur coup en lui fendant le cou. Allons, allons. Vos plaisanteries sont trop grasses. Vos lèvres se souillent. Elle est trop forte pour vous au tir, monsieur. Méfiez-la au boule. J'ai peur qu'elle ne touche trop le cochonnet. Bonne nuit, mon cher Igou. Sur mon âme. Quel rustre, mais quel paltouquet. Seigneur, Seigneur, comme ces dames et moi, nous avons rabattu le caquet. La parole que pour. Quel subtil et vulgaire esprit, quand il jaillit avec cette facilité, cette obscénité, ou pour ainsi dire, c'est à propos. Armado à côté. Un homme très raffiné. Il faut le voir marcher devant une dame et lui tenir son éventail. Lui envoyer de doux baisers de la main et lui faire de doux serments. En revanche, son page, quelle poignée d'esprit. Ah, mon Dieu, quel pitoyable microbe. Oh là, oh là, oh là, oh là. Très révérente chasse en vérité, hein. Et menée avec la caution d'une bonne conscience. La biche ne la prend pas avec des sanguilles vigoureuse, mûre comme une femme juteuse, suspendue comme un bijou à l'oreille de Caël, le ciel, le firmament, et qui tombe soudain sur le visage sauvage de Terra, la glèbe, le sol, la terre. Monsieur, vous variez délicieusement les épithètes, comme un savant, si je puis dire. Mais je vous assure que c'était un décor pour le moins. Messire Nathaniel Out Credo. Ce n'était pas un out credo. Voilà une affirmation fort barbare et qui, selon sa manière inculte, impolicée, inémandée, inexacte, ou même plutôt illettrée, à prendre mon out credo pour un cerf. J'ai dit que le cerf n'était pas un out credo, c'était un fan. Niesriquiterotus biscoptus, niesriquiterotus biscoptus, monstre d'ignorance qui dit pas. Monsieur, il ne s'est jamais nourri des mets délicieux que produisent les livres. Son esprit n'est pas repu, il n'a pas mangé de papier, n'a pas bu d'encre. Ce n'est qu'un animal, sensible seulement dans ses parties grossières. Ces plantes stériles sont mises sous nos yeux afin que nous soyons reconnaissants, nous, gens de goût, de posséder ces facultés qui fructifient en nous. De même qu'il me siérait mal de faire le niais ou le frivole. Ce serait mettre un fou à l'étude que de l'envoyer à l'école. Vous êtes deux livres vivants. Pouvez-vous me dire avec tout votre esprit ce qui a 20 mois à la naissance de Cain et qui n'a toujours pas 5 semaines? Dictina, très cher Valerio, Dictina. Qu'est-ce que c'est Dictima? Un des noms de Phébé, de Luna, de la lune. Quand la lune avait un mois, Adam en avait autant. Elle n'avait pas 5 semaines, qu'il avait déjà 100 ans. L'allusion tient à la lune. Pour sûr, la collusion tient à la lune. Dieu vienne en aide à tes capacités, je dis que l'allusion tient à la lune. Et moi je dis que l'illusion tient à la lune, car la lune n'a jamais plus d'un mois. Et j'ajoute que c'est un fan que la princesse a tué. Messire Nathaniel, voulez-vous entendre une épitaphe improvisée sur la mort du cerf? Et pour complaire à l'ignorance, j'ai appelé le cerf enfant. Oh, Perguet, bon maître Holoferne Perguet, s'il vous plaît d'abroger toute vulgarité. Je vais pratiquer quelque peu l'allitération
cela donne de la facilité. La princesse de proie a percé et piqué un plaisant petit fan. Certains disent un cerf, mais ce n'est pas un cerf. Avant que le fou lui serre, le fan est aux abois. Les aboiements du chien le font sortir du bois. On sonne l'olifant, c'est là l'ami du fan. Est-ce un cerf ou un fan? Quand les chasseurs l'enserrent, il est captif et serre. Si 100 bois c'est un fan, de 100 bois c'est un cerf. Quel coup de crayon! C'est le pâte! Et lui, graisse la pâte, mais c'est un coup de pâte. C'est un don que j'ai. Ordinaire, très ordinaire. J'ai l'esprit extravagant, plein d'objets, d'émotions, de conceptions, de révolutions. Mais c'est un don qui n'est aigu que quand il est précieux. Et pour moi, je n'ai pas à me plaindre. Oh, je remercie Dieu de vous avoir créé. Et mes paroissiens peuvent en faire autant, car leurs fils sont bien instruits par vous. Et leurs filles profitent grandement sous vous. Vous êtes un bon membre de la communauté. On me bercle. Si leurs fils sont intelligents, un peu d'instruction ne leur fera pas de défaut. Et si leurs filles sont ouvertes, je leur donnerai de l'exercice. Maître curé, Dieu vous garde. Maître curé, quasi du verbe curer. Si l'on doit curer quelqu'un, qui cela doit-il être? Pardi, monsieur maître d'école, celui qui ressemble le plus à une barrique. Curer une barrique. Voilà une pensée fort brillante pour une motte de terre. Une vive étincelle pour un silex. Une perle rare pour un pourceau. C'est joli, c'est excellent. Bon maître curé, ayez la bonté de me lire cette lettre. Elle est pour Jacquinette. C'est dans un drama d'eau qu'il a eu envoi. Je vous en prie, lisez-la. Pardon, monsieur. Quel est le contenu de cette lettre? Mais ma parole, ce sont des vers. Oui, monsieur est fort savant. Faites-moi écouter une strophe. Régalez-moi. Love me, please love me. Je suis fou de vous. Vraiment, prenez-vous tant de plaisir à me voir souffrir. Love me, please love me. Je suis fou de vous. Pourquoi vous moquez-vous chaque jour de mon amour? Vous omettez les élisions, l'accentuation est fausse. Laissez-moi examiner la canzonnette. Il y a bien là le nombre de pieds voulus, mais pour la fluidité, la carence d'or de la poésie, carrette. Est-ce vraiment à Jacquinette que ceci est adressé? Ma foi, oui, on me l'a remise pour elle. Eh bien, jetons un coup d'œil sur l'adresse. À la main blanche comme neige de la très belle dame Rosaline. Regardons à nouveau l'intellect de cette lettre pour connaître la dénomination de la personne qui écrit à la personne à qui il écrit. À votre grâce, votre dévoué serviteur, Birin. Messire Nathaniel, ce Birin est un des compagnons de serment du roi. Et il a rédigé pour une des suivantes de la reine une lettre qui par accident s'est égarée. Mais cours, mon bon, mais folle, remets cet écrit en la main royale du roi, elle peut être d'une grande... Monsieur, Dieu vous garde. Ne t'attarde pas en courtoisie, je te dispense de ta révérence à Dieu. Monsieur, vous avez agi là très religieusement. N'en parlons plus. Mais pour revenir au vers, messire Nathaniel, vous ont-ils plu? Ah oui, l'écriture est jolie. Je dîne ce soir chez le père d'un de mes élèves. Je vous assure que vous y serez benvenuto. Là, je vous prouverai que ces vers n'ont ni saveur, ni goût, ni poésie, ni invention. J'implore votre compagnie. Je vous en remercie, monsieur. La compagnie dit le texte et le bonheur de la vie. Ah, monsieur, je vous invite aussi, ne me dites pas non. Nous allons nous récréer. Les gentilshommes sont à la chasse.
nous allons au récré. Le roi chasse le cerf, et je me traque moi-même. Ils ont posé un piège à la poix, et je me piège à la poix gluante. Gluante, le seul mot. Prends siège, ô ma douleur. Ainsi disait le fou. Ainsi dit, je suis donc fou. Ah bah bien raisonné ma tête. Ah, je n'aimerais pas. Non, je n'aimerais pas. Si j'aime qu'on me pende. Oh, mais son œil. Peu importe son œil, je n'aimerais pas. Peu importe ses deux yeux. Par le ciel, je ne fais que mentir et me démentir du fond du cœur. J'aime. Et l'amour m'a appris la rime et la mélancolie. Ici, un échantillon de ma rime. Love me, please love me. Je suis fou de vous. Pourquoi vous moquez-vous chaque jour de mon pauvre amour? Love me, please love me. Je suis fou de vous. Vraiment, prenez-vous tant de plaisir à me voir souffrir. Elle a déjà un de mes sonnets. Le fou l'a écrit, le rustre l'a porté, la dame l'a entre les mains. En vérité, je ne m'en soucierais pas plus que d'une épingle si les trois autres étaient dans le même état que moi. Bon, voici un qui vient, un papier à la main. Dieu lui donne la grâce de sourire.
pauvre de moi. Oh, touché, bon Dieu, continue ton œuvre, aimable Cupidon. Et ce craint ma parole. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Je vais laisser tomber ce papier. Douce feuille ombragée ma folie. Qui vient d'ici? Quoi, Longueville en train de lire? Écoute, oreille. Hélas, moi je suis parjure. Et comme le parjure, il porte un écriteau. Amoureux, j'espère, tout compagnon de honte. L'Ipagne est tout content de rencontrer son double. Suis-je donc le premier qui me soit parjuré? Je peux te rassurer, j'en connais déjà deux. Je crains qu'à l'émouvoir, ces vers grossiers soient impuissants. Ô douce Maria, impératrice de mon amour! Mais non, je vais déchirer ces strophes, écrire en vers. Bon, les vers sont des broderies sur les choses de Cupidon, ne départ pas sa baguette. Celui-ci fera l'affaire. J'irai jusqu'au bout du monde, je me ferai teindre en blonde, si tu me le demandais. Hein? On peut bien rire de moi, je ferai n'importe quoi si tu me le demandais. Et voilà bien la veine de l'amour qui change une oie blanche en déesse. Pure idolâtrie, nous sommes bien fourvoyés. Qui engage ceci? Quelqu'un? Attendons. Du même métamorphosé, 4 bécasses dans l'assiette. Oh, divine Catou. Oh, terrestre, bouffon. Par le ciel, une merveille pour un œil mortel. Par la terre, tu mens, elle est bien corporelle. Comparé à ses cheveux d'ambre, l'ambre même est affreux. Voilà qui est nouveau, la couleur d'ambre pour un freux. Elle est droite comme un cèdre. Courbée, te dis-je, par l'enfant qu'elle attend. Elle est belle comme le jour. Les jours où le soleil ne brille pas. Si mon vœu était exaucé. Et le mien aussi. Et le mien aussi. Et le mien aussi. Y a quelqu'un? Quelqu'un? J'aimerais l'oublier, mais fièvre. La reine est dans mon sang et à moi se rappelle. Une fièvre dans ton sang vite une incision. Encore une fois. Revoyons l'autre que j'ai écrite. Encore une fois, voyons comment l'amour varie l'esprit. Heaven. I'm in heaven. And my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I see when we are together, dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, and the cat that underwhelmed me through the wind seems to vanish like a gambler's lucky streak when we are together dancing cheek to cheek. Si le roi Biron et Longueville pouvaient être amoureux, par des exemples vils, leur vilainie nettoierait de mon front la marque du parjure. Aucun n'a tort quand tous radotent en mesure. Du même. Ton amour oublie la charité, il veut souffrir d'amour en société. Tu peux pas lire, mais moi je rougirais d'être entendu et surpris sur le fait. Rougissez, monsieur. Rougissez. Vous n'aimez pas Maria? Longueville jamais n'a croisé les bras sur sa poitrine pour réprimer son cœur. J'étais secrètement caché dans ce taillis et je vous observais. J'épiais vos façons, remarquais vos passions. L'un, I'm in heaven. L'autre, je me ferais teindre en blonde. Oh, rougissez, messieurs, rougissez. Que va dire Byron quand il sera cela? Si, une fois violé, que vous aviez juré avec tant de zèle.
Comme il va se gosser, comme il va triompher, bondir de joie, rire. Pour moi, je ne voudrais pour tous les trésors du monde qu'il en sache autant sur mon compte. Alors maintenant, je m'avance et fustige l'hypocrisie. Tendre cœur, as-tu bonne grâce à reprocher à ces vers de terre? Cœur amour, vos yeux ne sont-ils pas des chars où dans vos larmes apparaît une certaine princesse? Il ne faut pas se parjurer, c'est une chose haïssable. Quant à faire des sonnets, c'est pour les troubadours, mais vous n'avez pas honte, non? Tous les trois, vous êtes ainsi égarés. Quelle scène de bouffonnerie n'ai-je pas vue? Soupir, râle, douleur, chagrin. Oh, et avec quelle terrible patience suis-je resté là pour voir un roi transformé en moucheron? Ah, mon bon Dumaine, où est ta peine, hein? Dis-le-moi. Oh, et toi, Doulonville, d'où souffres-tu? Et vous, mon cher suzerain? Tous de la poitrine, hein? Allez vite, un cataplasme! Ma plaisanterie est trop dure. Ainsi nous sommes tous trahis à tes yeux? Ah non, c'est moi qui suis trahi. Moi, trop honnête. Moi qui tenais pour sacré tenir le serment. À quoi je suis lié? Je suis trahi pour être associé à des inconstants. Mais quand me verrez-vous écrire un beau rimé? Gémir d'amour. Quand m'entendrez-vous encenser un bras, un pied, une main, une jambe, un cœur, un sein, un visage, un œil? Je me sauve de l'amour, bel amour. Laissez-moi partir. Dieu bénisse le roi! Quel présent tiens-tu là? Une trahison certaine! Que fait ici la trahison? Ma foi, elle ne fait rien, monsieur. Si elle ne défait rien non plus, la trahison. Guison et toi pouvez passer votre chemin. Je supplie votre grâce de lire cette lettre. Notre curé la suspecte de la trahison, dit-il. Lisez-la, Biron. De qui la tiens-tu? De... Pourquoi déchires-tu? Bêtise, votre... Rien ne craindre, rien à craindre. Et cette lettre l'a vivement touché, monseigneur. Il faut l'entendre. C'est l'écriture de Véron. Voici son nom. Coupable, monseigneur, coupable. J'avoue. Et quoi? Qu'aux trois fous que vous êtes, il manquait un fou pour faire la partie carrée. Lui et vous, et moi, monseigneur, sommes tous des chapardeurs d'amour et méritons la mort. Congédiez ce public et je vous en dirai plus. À présent, nous formons un nombre pair. Oui, nous sommes garçons miraculeux. Au dehors, partez! Sors le peuple honnête et reste là, les traîtres! Doux seigneur, doux amoureux, embrassons-nous. Je ne me semble plus suivre un lieu d'écran. Nous pouvons contrarier la raison qui nous a fait naître, ainsi il fallait de toute façon que nous parchurions. Cette lettre déchirée montre que tu aimes aussi. Quoi, vous me le demandez? Qui peut voir la céleste Rosaline s'encourber sa tête vassale et baiser la vile poussière d'un cœur obéissant? Et l'œil d'aigle arrogant ose contempler le ciel de son visage sans être aveuglé par sa majesté? Quel feu, quelle furie t'inspire à présent. Non, mon amour, sa maîtresse, est une gracieuse lune. L'autre, un satellite, lueur à peine visible. Alors mes yeux ne sont pas des yeux, ni moi, Biron. Oh, mais sans mon amour, le jour se changerait en nuit. Elle est le soleil qui fait briller toute chose. Un ermite, flétri par 100 hivers, on perdrait bien 50 en regardant ses yeux. Elle est tout pour moi. Par le ciel, ton amour est noir comme l'ébène. Oui, l'ébène est-il le même? Oh, un bois divin. Une femme de ce bois-là, ce serait le bonheur. Qui peut recevoir un serment? Ou y a-t-il une Bible? Je jure que la beauté est pauvre en beauté. Aucun visage n'est beau s'il n'est aussi noir. Paradoxe! Le noir est le blasme de l'enfer, la couleur des cachots et l'école de la nuit. Le cimier de la beauté, c'est la clarté du ciel. Oui, son front est pareil de noir. Son charme change la mode. Et le rose, pour éviter la critique, se teint en noir pour imiter son front. Et si les ramoneurs sont noirs, c'est pour le ressembler. Et depuis qu'elle existe, les charbonniers sont clairs. Et les Éthiopiens sont fiers de leur teint. Et dans le noir,
Plus besoin de bougies, car le noir est lumière. Vos maîtresses n'osent jamais sortir sous la pluie de peur d'être délavées. La vôtre ferait mieux d'y aller, monsieur le car. Pour parler franc, un visage mal lavé est plus propre que le sien. Je vous prouverai sa beauté du ciel plaidé jusqu'au jugement dernier. Ce jour-là. Aucun démon ne frère Argamel. Mais jamais vu priser tant si piètre marchandise. Tiens, voilà ton amour. Regarde mon pied. Tu vois son visage. Si les rues étaient pavées de tes yeux, ses pieds seraient encore trop délicats pour marcher sur eux. Et la rue verrait ce qui est en dessous. Vois pas tout cela! Ne sommes-nous tous pas amoureux? Bah, assurément. Par là, tous par jure. Laissons ces bavardages. Et toi, cher Byron, prouve maintenant que notre amour est loyal, que notre foi n'est pas violée. Allons, parle-le. Dédouane les bons crimes. Un argument qui nous montre la voie. Un artifice, un sophisme pour tromper le diable. Un baume pour le parjure. Il y en a plus qu'il n'en faut. Considérez d'abord ce que vous aviez juré. Jeûner, étudier, ne pas voir de femme, mais pure trahison contre la royauté de la jeunesse. Dites, pouvez-vous jeûner? Nos estomacs sont trop jeunes, et abstinence engendre maladie. Seigneur, nous avons fait le vœu d'étudier. Dans ce vœu, chacun abjure son livre, car quand auriez-vous puisé ces vers enflammés? Heaven, I'm in heaven. Sinon dans l'œil de vos maîtresses. L'amour d'abord appris dans les yeux d'une femme ne vit pas muré et solitaire dans le cerveau. Il est emporté par le mouvement de tous les éléments. Il donne à chaque faculté une double faculté. Les yeux d'un amoureux aveugleraient un aigle. L'oreille d'un amoureux entendrait le son le plus lointain. Jamais poète n'osa prendre la plume que son encre ne fût imprégnée des soupirs de l'amour. Les yeux des femmes qui tiennent cette doctrine, ils sont les livres, les arts et les académies qui englobent, nourrissent et dévoilent le monde. Sans elles, nul ne peut arriver à rien. Ainsi, vous étiez fou de renier ces femmes, ou vous serez fou de tenir vos serments. Au nom de la sagesse que tous les hommes aiment, au nom de l'amour, qui les hommes sont hommes, ou au nom des femmes qui nous font hommes, délions maintenant notre serment pour nous trouver nous-mêmes. Ces religions d'ainsi se parjurer, car la charité est la vraie loi, et qui peut séparer amour de charité? 5 bidons, soldats, en avant! Déployez vos étendards, seigneur, marchons contre elles, pêle-mêle, terrassons-les. Mais songez tout d'abord dans le conflit, à vous multiplier. Aux actes maintenant! Cessons le badinage! Sommes-nous prêts à courtiser ces filles de France? Et à les conquérir. Il nous faut donc inventer un divertissement, à leur donner leur pavillon. D'abord, allons les chercher dans le parc pour les conduire ici. Au retour, chacun prendra la main de sa belle maîtresse. L'après-midi, nous les distrairons de quelques passe-temps nouveaux que la brièveté du délai nous permettra d'improviser. Ces fêtes, danses, masques, joyeuses heures précédant le bel amour, jonchant sa route de fleurs. Partons, ne perdons pas une minute du temps que nous pouvons mettre à profit. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I see when we're out together dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, and the cares that hung around me through the week seems to vanish like a given lucky streak when we're out together dancing cheek to cheek.
femme emmurée de diamants. Vous voyez ce que j'ai reçu du roi amoureux? Y avait-il rien d'autre avec, madame? Rien d'autre? Si. Autant d'amour inné qu'on peut enfourrer sur une feuille de papier. Des deux côtés, dans la mare, partout. Qu'il fut heureux de sceller du nom de Cupidon. Voilà comment ce dieu a pu devenir sire depuis 5000 ans qu'il était un enfant. Oui, et un gibier de potence. Oh, vous ne serez jamais amis, il a tué votre sœur. Il l'a rendue mélancolique, triste et chagrine. Elle en est morte, mais si comme vous, elle avait eu le cœur léger, l'humeur joyeuse, alerte et turbulente, elle serait devenue grand-mère avant de mourir. Vous le deviendrez, cœur léger vit longtemps. Quelle noire pensée, ma souris, cache ce mot léger. À beauté noire, esprit léger. Il faut plus de clarté pour saisir votre pensée. Ne prenez pas la mouche, vous allez moucher la chandelle et mon raisonnement finira dans le noir. Oh, voyez comme vous êtes, vous aimez les grands noirs. Ce n'est pas comme vous, légère au grand jour. Joli jeu d'esprit. Mais Rosaline, vous aussi vous avez reçu un cadeau. Devinez. Moi aussi j'ai reçu des vers. Je remercie Byron. Dans sa lettre, il me compare à 20 000 beautés. Il a fait mon portrait ressemblant. L'écriture est jolie, mais la blanche est fade. Mais Catherine, qu'avez-vous reçu du beau Dumaine? Second, madame. N'a-t-il pas envoyé la paire? Si, madame, et bien plus encore quelques 1000 vers d'amants fidèles, immense fiction d'hypocrisie. Et cette lettre et ces perles sur le cadeau de Longueville. Ton cœur n'aurait-il pas souhaité le collier plus long et la lettre plus courte? Oui, ou que mes mains restent jointes à jamais. Nous sommes sages d'ainsi railler nos amoureux. Oh, il n'en semble que plus fou d'ainsi payer nos râleries. Ce même Byron, je vais le torturer avant de repartir. Si je savais qu'il est bien pris dans les filets, comme je le ferais ramper et prier et mendier. Et comme un atout-maître, je le dominerais. Je serais son atout et il serait mon fou. Et nul n'est aussi bien pris quand il est pris que le sage devenu fou. Son visage rayonne. Oh, je suis poignardé de rire. Où est sa grâce? Des nouvelles, Boyer. Oh, préparez-vous, madame, préparez-vous. Aux armes, jouvencelles, aux armes. Il y a des batteries de nocets contre votre repos. Amour s'approche masqué et bardé d'arguments. Vous allez être surprise. Sous l'ombre fraîche d'un sycomore, je voulais fermer les yeux une demi-heure, quand, interrompant mon projet de sieste, je vis vers cet ombrage se diriger le roi et ses compagnons, et j'entendis ce que vous allez entendre. D'ici peu, ils seront ici, déguisés en moscovite ou en russe, m'a-t-il semblé. Ils viennent parlementer, faire leur cours et danser. Et chacun d'eux reconnaîtra sa maîtresse au cadeau qu'il lui a fait. Vraiment. Les galants vont être mis à rude épreuve. Car, mesdames, nous serons toutes masquées. Et aucun d'eux n'obtiendra la grâce, malgré ses prières, de voir un visage de dame. Tiens, Rosaline, tu porteras ceci. Et le roi te courtisera comme sa bien-aimée. Prends-le, ma douce, et donne-moi le tien. Ainsi, Byron me prendra pour Rosaline. Vous aussi, changez vos cadeaux. Mais, dans cet échange, quelle est votre intention? Mon intention est de contrarier la leur. Ils veulent se divertir en se moquant de nous. Moquerie pour moquerie est ma seule intention. Mais danserons-nous s'ils nous y invitent? Non, plutôt la mort que de bouger un pied. Il n'est de meilleur jeu que de se jouer du jeu des autres en retournant leur tour contre eux. Tonton Patson, masquez-vous, voici les masques.
Totoroche, je te princesse. Que voulez-vous de la princesse? Rien que paix et cordiale visite. Que veulent-ils et que disent-ils? Rien que paix et cordiale visite. Eh bien, ils l'ont. Dites-leur de s'en aller. Elle dit que vous l'avez et que vous pouvez vous en aller. Dites-lui que nous avons mesuré bien des lieux pour quelques jours de danse avec elle sur cette pelouse. Ils disent qu'ils ont mesuré bien des lieux pour quelques mesures de danse avec vous sur cette pelouse. Ah, daignez nous montrer le soleil de votre visage, que nous puissions tels des sauvages l'adorer. Mon visage n'est que l'une. Et voilée de nuages. Alors, daignez nous accorder seulement une mesure de danse. Eh bien, musique, mais dansons tout de suite. Pas encore. Pas de danse. Voyez, je change comme la lune. Vous ne voulez pas danser. Pourquoi êtes-vous si changé? Tantôt c'était la pleine lune. La lune a changé. Pourtant, elle est toujours la lune et moi l'homme dans la lune. Je regarde en arrière, je vous vois. Le nez dans la terre, je vous vois. Même le nez en l'air, je vous vois. Je regarde la mer, je vous vois. Sur la route côtière, tout en bas. Au bord de la rivière, je vous vois. Je vous trouve un charme fou. Ce petit je ne sais quoi, moi qui va me rendre flou. Je vous trouve un charme fou. Ce petit je ne sais quoi, moi qui va me rendre flou. Je regarde devant, je vous vois. Là sur le divan, je vous vois. Même en arrivant, je vous vois. Quand arrive le soir, je vous vois. Je regarde. Ça encore en fait, je vous vois. Même en vrai. Je regarde devant, je vous vois. Je vous trouve un charme fou. Ce petit je ne sais quoi, moi qui va me rendre fou. Je vous trouve un charme fou. Ce petit je ne sais quoi, moi qui va me rendre fou. Les langues des filles moqueuses sont plus effilées que le tranchant invisible du rasoir. Leurs traits d'esprit ont des ailes plus vives que flèches, balles, vent, pensées, et sont plus rapides qu'elles. Alors l'esprit est grossier, gras. Ne pensez-vous pas qu'ils vont se pendre cette nuit ou ne plus jamais se montrer sans leur masque? Tous en pitoyable état. Le roi au bord des larmes, en quête d'un mouton. L'intrépide Byron ne savait plus à quel sein se vouer. Dumaine était à mon service avec son épée. Pas de pointe, ai-je dit, mon serviteur en est resté muet. Le seigneur Longueville a dit que je lui opprimais le cœur. Et savez-vous comment il m'a appelé? Oh, le cœur, peut-être. Juste en vérité. Loin de moi, maladie que tu es. Devinez, le roi est mon amant juré. L'intrépide Byron m'a engagé sa foi. Longueville était né pour me servir. Mais Dumaine m'appartient comme l'écorce à l'arbre. Vont-ils revenir? Bien sûr, bien sûr. Échangez vos cadeaux. Mais que ferons-nous s'ils reviennent nous courtiser sous leur propre forme? Bonne dame, si vous voulez vous laisser conseiller, continuons de nous moquer d'eux, découverts comme déguisés. Mesdames, les galons approchent. Courons en autant comme des biches à travers la plaine.
Vos sires, Dieu vous garde. Où est la princesse? Retirez, sous sa tente. Plaît-il à votre majesté de me donner un message pour elle? Qu'elle m'accorde l'audience d'un simple mot. J'y consens et je sais qu'elle y consentira, monseigneur. Ce garçon-là picore l'esprit comme un pigeon le grain et le recrache quand il plaît à Dieu. Ah, je le sens bien. Distinction effectuée avant ce compte d'un quart. Bonjour, gracieuse dame. Que le ciel fasse sur vous pleuvoir ses bienfaits. Le bonjour et la pluie, voilà qui ne s'accordent guère. Comprenez mieux mes paroles, s'il vous plaît. Formulez mieux vos souhaits. Je vous y autorise. Nous sommes venus vous rendre visite pour vous mener à notre cour. Daignez y consentir. Ces chants me garderont. Gardez de même votre serment. Ni Dieu ni moi nous les parjure. Ne me reprochez pas ce que vous provoquez. La vertu de vos yeux me fait rompre mon vœu. Vous abusez de la vertu. C'est plutôt le vice qu'il faut dire, car l'office de la vertu n'est justement de ne pas rompre en vœu. Je refuse l'hospitalité de votre palais. Tant je détesterais causer la rupture d'un vœu céleste, formé de pure foi. À notre grande honte, vous avez vécu ici, délaissé. Mais nul n'est-il venu vous voir ou vous rendre visite? Non, monseigneur, il n'en est rien. Une bande de Russes vient à peine de nous quitter. Ah. Des Russes, madame? Êtes-vous sûre? Mais oui, en vérité, monseigneur, de fort jolis galants, pleins d'allure et de courtoisie. Madame, disons la vérité, il n'en est rien, monseigneur. Mon ami, selon la mode du jour, leur accorde par courtoisie des éloges immérités. Nous fûmes toutes quatre confrontées à 4 individus. Ils sont restés ici 1 heure à parler, mais en 1 heure, monseigneur, ils ne nous ont pas gratifiés d'un seul mot heureux. Je n'ose pas les qualifier de fous. Mais je crois que quand ils ont soif, il y a des fous qui ont envie de boire. Votre plaisanterie est sommaire, ma douce. Quel masque portiez-vous? Quand? Quel masque? Pourquoi? Ici, tout à l'heure. Ce masque, cet étui superflu qui cachait le pire et montrait le meilleur. Ils nous ont reconnus et vous nous rappelez jusqu'à la gare. Vous avouez trop la chose en plaisanterie. Quel embarras, monseigneur. Pourquoi cet air défait? Et au secours, mais tenez-lui le front, il va s'évanouir. Pourquoi êtes-vous si pâle? Le mal de mer, je suppose, quand on vient de Moscovie. Me voici devant toi, madame. Braque ta malice contre moi. Blesse-moi de ton mépris, accable-moi de tes sarcasmes. De ton esprit pointu perce mon ignorance. Hache-moi en morceaux du tranchant de ta pensée. Mon amour pour toi est un acier sans faille ni pelure. Sans phrase, je m'en prie. Je souffre encore un peu de mon ancien délire. Patience, je suis malade. Cela finira peu à peu. Douce dame, pour notre grossière offense, enseignez-nous une belle excuse. La plus belle est l'aveu. N'étiez-vous pas ici, à l'instant, déguisée? Si fait, madame. Et avez-vous tout votre bon sens? Je l'avais, belle dame. Quand vous étiez ici, qu'avez-vous murmuré à l'oreille de votre dame? Que je la respectais plus que tout au monde. Quand elle vous sommera de tenir parole, vous la repousserez. Non, sur mon honneur. Arrêtez. Vous avez déjà violé un serment, vous ne craignez plus de vous parjurer. Méprisez-moi quand je violerai ce serment. Oh, je n'y manquerai pas. Tenez-le donc. Rosaline, que vous a murmuré le russe à l'oreille? Oh, il a juré qu'il me chérissait autant que la prunelle de ses yeux. Il m'estimait plus que l'univers tout entier, et il a même ajouté qu'il m'épouserait, il m'aimerait jusqu'à sa mort.
je t'accorde beaucoup de joie avec lui. Sur ma vie, je n'ai jamais fait à cette dame pareil serment. Pour le confirmer, vous m'avez offert un cadeau. J'ai offert ma foi et ce gage à la princesse. Je l'ai reconnu à ce cadeau qu'elle portait à sa manche. Ah, ce bijou. Monsieur, c'est elle qui le portait. Et le seigneur du Rhône. Je lui rends grâce, elles m'ont bien aimé. Ah mais je vois le tour. Vous étiez convenus, sachant d'avance notre jeu de le faire échouer comme une comédie de Noël. Un colporteur, un lèche-patte, un paillasse, un mâcheur de ragots, un chevalier de la fourchette, un pitre qui avait jouri à force de sourire et qui connaît le truc pour faire rire madame. À dévoiler notre projet, vous êtes un parfait bouffon. Mourrez quand vous voudrez, un jupon sera votre linceul. Quoi? Vous me regardez de travers? Voilà un œil qui blesse comme une épée de plomb. Avec quel entrain monsieur fait son manège et son tour de piste. Ça y est, remets ça. La paix, j'ai fini. Monseigneur. Ah, bienvenue pur esprit, tu mets un terme à notre échauffourée. Monsieur, Seigneur, il voudrait savoir si les 3 preux peuvent entrer ou pas. Va, dis-leur de se préparer. On va tourner ça joliment, monsieur. On va faire très très attention. Biron, ils vont nous faire honte. Dis-leur de ne pas venir. Monseigneur, nous sommes cuirassés contre la honte. Il est assez politique de présenter un spectacle pire que celui du roi et de sa tour. J'ai dit qu'ils ne viendront pas. Allons, monseigneur. Laissez-vous gouverner par moi. Le divertissement qui plaît le plus, c'est celui qui sait le moins comment plaire. Nous aurons sans doute une belle exhibition de preux. Hector de Troie, Pompée le Grand et Alexandre. Pompée, je suis. Alors vous mentez, vous ne l'êtes pas. Pompée, je suis. Pompée, je suis. Pompée, je suis. Yeah, yeah, yeah. Avec une guitare sur votre genou. Viens des ailleurs, soyons amis, toi et moi. Pompée, je suis. Pompée, surnommé le Gros. Le Grand. Le Grand, c'est ça, monsieur. Pompée, surnommé le Grand. Pompée, surnommé le Grand, qui souvent, sur le champ de bataille, avec écu et bouclier, et fait suer mon ennemi. Je débarque sur ce rivage, le hasard m'emmène ici. Je rends les armes au pied de cette douce dame de France. Si votre grâce voulait bien dire merci, Pompée, j'aurais pu nez. Grand merci, grand Pompée. Oh, merci, je n'en mérite pas de temps. Mais j'espère que j'ai été parfait. J'ai fait une petite faute sur moi. Le chapeau contre un sou, Pompée sera le meilleur pro. Quand j'étais de ce monde, j'étais le souverain du monde. À l'est, à l'ouest, au nord, au sud, j'étendais mes conquêtes. Mon écu déclare bien que je suis Alysandre. Le conquérant est en déroute. Pardon. Poursuivez, bon Alexandre. Quand j'étais de ce monde, j'étais le souverain du monde. C'est vrai, ma foi. Vous l'étiez Alysandre. Pompée le Grand. Courge pour vous servir. Emmenez ce conquérant, enlevez-nous cet Alysandre. Monsieur, vous avez renversé Alysandre le Conquérant. Pour la peine, on va vous faire disparaître des tapisseries. Va cacher ta honte, Alysandre. Un bravois, vous savez, mais vite démonté. Remarquez, il joue très bien beau. Pour faire Alysandre, hélas, vous avez vu, le rôle le dépasse. Cache ta tête, Pompée, voici Hector en armes. Même si les railleries doivent me retomber sur la tête, je veux m'amuser. Hector n'était qu'un pauvre troyen comparé à celui-ci. Dis, est-ce bien Hector? Il
Il me semble que Hector n'était pas si bien charpenté. Celui-ci, il a la jambe trop grande. Et le mollet trop laid. Je lui arrive pas à la cheville. Ça ne peut pas être Hector. C'est un dieu ou un peintre, il fait des mines. L'arbipotent Mars, invincible lancier, a fait don à Hector, l'héritier d'Ilion, qui avait un tel souffle qu'il pouvait lutter, oui, du matin jusqu'au soir, hors de son pavillon. Je suis cette fleur. Cette menthe. Cette tisane. Cher Seigneur Longueville, tiens la bride à ta main. Mais je reprends mon mot. Suave Majesté, veuillez me prêter le sens de loup. Ah, mais parlez, vaillant Hector. Nous sommes sous le charme. C'est Hector de beaucoup enfoncé Hannibal. L'armée grossit. Oui, camarade Hector, elle grossit depuis 2 mois. Que veux-tu dire? Elle est enceinte. L'enfant fanfaronne déjà dans son ventre et il est debout. Tu me diffamonises. Tu vas mourir. Alors Hector sera fouetté pour Jacquinette qui est enceinte de lui et pendu pour Pompée qui est tué par lui. Inégalable Pompée. Fameux Pompée. Je vais me battre en bras de chemise. Ouh, Hector tremble. Là, faut pro déchaîner. Gentilshommes et soldats, excusez-moi, mais je ne livre pas de combat en bras de chemise. Il va reculer. Pompée vous a lancé un défi. Malheureux ami, je le peux et je le veux. La vérité n'est pas de chemise. Dieu vous garde, madame. Bienvenue, Mercade, bien que tu interrompes notre réjouissance. Pardon, madame, mais la nouvelle que j'apporte est lourde sur ma langue. Le roi, votre père, Mort. Sur ma vie. je n'ai plus rien à dire. Preuve, disparaissez, la scène s'est sombée. Pour ma part, il me reste un souffle de vie. Comment votre majesté se porte-t-elle? Voyez, prépare tout. Je pars ce soir. Non, madame, pas ainsi. Je vous en supplie, restez. Merci, gracieux Seigneur, de toutes vos prévenances. Je vous supplie du fond de ma soudaine tristesse de daigner excuser ou oublier la prodigue opposition de nos esprits. Au revoir, digne Seigneur. Un cœur lourd ne rend pas la langue agile. Et bien que le cœur endeuillé d'une fille interdise à la souriante courtoisie de l'amour de plaider la sainte cause qu'il voudrait gagner, puisque l'argument de l'amour était déjà avancé, que le nuage du chagrin ne le détourne pas de son projet. Je ne comprends pas. Mon chagrin s'alourdit. Les mots simples et droits pénètrent mieux l'oreille de la douleur. À travers ces emblèmes, comprenez le roi. Par amour de votre beauté, nous avons perdu du temps et joué un mauvais tour à nos serments. C'est votre beauté, mesdames, qui nous a contrefaits. Si nous vous avons paru ridicules, c'est que l'amour est plein de dispositions inconvenantes. Nous avons reçu vos cadeaux, vos lettres pleines d'amour et nous avons traité votre amour selon son apparence, comme une plaisanterie. Nos lettres, madame, montraient bien plus qu'une farce. Puisque l'heure touche à sa dernière minute, accordez-nous votre amour. Cet intense me semble trop court pour conclure un marché éternel. Nos amours ne finiront pas comme dans les vieilles pièces. Jeannot n'épouse pas Jeannette. La courtoisie de ces dames aurait pu terminer notre jeu en comédie. Allons, monsieur. Laissons-leur le temps. Le dénouement viendra. C'est trop long pour une pièce. Tu as, Majesté. Daignez m'accorder. N'est-ce pas là, Hector? Le pro-chevalier de Troie. Je veux baiser ton doigt royal et prendre congé. J'ai prononcé mes vœux. J'ai juré à Jacquinette de tirer la charrue 3 ans pour son suave amour. Mais, très estimée grandeur, voulez-vous écouter le dialogue que nos deux savants ont compilé? Cela devait suivre la fin de notre spectacle. Il fallait le faire tout de suite. Nous allons les écouter. Voilà, approchez. De ce côté,
se trouve Jens, l'hiver. De celui-ci, Where, le printemps. Where commence. I'm hurry and I'm ready for change. I rectify just to be the same. See who I was, I give it away. Today, the love I'm gonna be to stay. I'm gonna I will make mistakes. I'm gonna learn to stay. Today, I've been waiting all my life to get to know. And now it's time to have someone live their life for so much more. Somebody, get somebody, bring somebody, get somebody, get somebody, get somebody, get somebody, somebody today. we gon' live our lives today. We can't waste no more time today. Without looking back no more today. Come on, yeah, let's go. Not again. Just a little bit, not again. Just a little bit, not again. I think I feel the weight of change. Think I felt my last drop of rain. I believe I'm gonna be okay today. See today, I'm still here because of my faith. I believe that